tami hidup terpatu pahami asa martanta baringin marurat sabi-sabi horas to di madingin pirto di matagu macaku badamu madak keparto diomuna asa ujak saun hata sulupan di suga tua si tua do para halado durung doang go pilihan horas do hamin apa sahaton tuga bena mau pemuron nami nama jalo opo pasatami to hamu tulang nama marka utabadi margana mata horas pirnato dina boy dibuan nakana tulang muna di bagasa tikion dan ngalani hulip nami tungi do beda boy terbaik hami dalam naik pasaton sirmaton di tu hamu bere nami do iber nami karlu moy ma dia kapah punami nang marasotan so hatanya tu dua baru nami titinani sopuna na gorang bersopuna otik sosadia na darbon hami horas pirnato di tu hamuna bere nami se gudang ma pinasuna kalau gurning kalau pasatami main datang idoli situ ringo ade jadi soalnya mau dia mau baru nami tung soalnya pihak bobi lalu ini ibu anak ketulang bulu akau punggu paling sebelum baru tuh ngarani holi terus pengen pakai kami soalnya holi nggak dua pilihan atau pilih ngomos atau tuh pilih tapi malah ini dia mau nasi hula horas tadi mau tuh Madudu Morino don hula-hula na marang-marang kasi hori sulima pinoparupunami sikitu ama uru bere makalaso na macalo pasok-pasok par lumas serbeon perhompunami sa bagas dorong itu anta adong bukong kami na piparbuepir dada huli mananatus tumire pela punta pasatamo asa titin manatinopa ay godang pesopuna tuksongoni me boras spirito ni labotar masami tuhata manggoi pasok-pasok tuksongoni lang tumaw munami pita-pita nak tanya nami ma macalo pasok-pasok ang lumas serbeon situ wadiara situ wadiboro mapahumpunami situ makanong lomo grabe na doon tamang sino kapahang magtupahon na matpanibatan muliatan akar raja nami dihatan na ulihatan na din ganong pinasa muna tuhami tan mumumi di anak do parumain nami si majak kong mapartabiyon di anak do parumain nami hata pas-pasiyon ng pinasa muna apay may tisimajujung na tuwa may nang tuwa barani di anak do parumain nami tar lumubi di bonahasukon akar raja nami dinaski roha munay dinamajalo pasok-pasok berdong saripeo di anak do parumain nami dibuat kamu do harga bir karaja nami hata onon nami mahata ni harga bir no pinasa muna manuk mirasiat tong main na nama martahua di topi ni robean horas main majalo harga bir no pinasa muna karaja nami tugad dana ma dihamu akan abang alian akan raja nami dinaruha muna lahu manopotami raja di pergelengom muna dipakidalaho kami di loja muna Hurasa kami akaraja nami nga bawasamu alani akaraja nami Roma kami imana lapasato somba nami tuhamuna saluhuna dihorong ni hula-hula nami akaraja nami dang nama ngatur roh kami atur hamu barisamu asoro kami manombahamu di saluhuna dihorong ni hula-hula nami dang sudah ada imana ilas pasato nami ay perget bolon dang pempabainan nami nasasadia permusik nami Dinalau Roma kami imanalau marsoba tu raja di hula-hula nami bamba nahobar tusi nami toksongan ipinabuhi dalan nami romar sobat tujuluni rajai
tung holam muel tio pena boy terpasat tami raja nami dos puluh jari-jari terpasat si baju lasma rohani raja dinau pinasa name kerajaan nami dono nai no sonda no putta si jor-jor tubuh titina tinau pene goreng pasapuna tuk songoni pena boy terpasat tami dalam nai masoba Tuhan raja ni hula-hula nami setu hatta mana manggohi pasu-pasu Wala teo kami. Halo, saya ada dua tuh. Ay, tio. Dohot ringgit na marmata. Na pinasahan mo to kami sa luho na horong na hula-hula. Di hamula teo kami may. Asang dia jumpang sunhata di situ atua. Tulolo pertanggalan tu taruha pergubuan. Asa jumpang na jinalah dia mudabo na niluluan. Ador hasmat ador his ador si pura-pura. Horas do kami hula-hula mo na madsalo. Sopa na pinasahan mo na. Tu gabi na mapanguruan namin na mga leyan. Alay amang boru. Mula di hutan namin di Pulau Samosir persimar pindah dohami san onar runggu. Soma kami marpagidot di hamuna kerajaan nami aso baik kamu memena uli memena dingkat tuh anak no parmain nami las pola mu di sore raja nami las ima pagidot nami di hamuna di raja di hula-hula nami sian hula-hula na poso sa tu hula-hula na baju Gabi. Pinahopar pinaturus. Alay ingot ate bering ka malam tiar. Ito. Kulului bona ni setol mo dang dapat tu bona ni diang. Saya di parokoi botong do tidak mo dang adong na mo zulmana marniang hepeng na pe marniang dorano nate. Ale dak mo to anggom mo don. Maksud diri si bigo baroba rara kuling na. Tolo peta terwe kami hepeng narata las barahmatullahi dada. Baik, amak pande nami. Bisot dong hubo perbeni luku alurato sobat bulan.
kelas nurhamuna sewajakku mapasu-pasu majakku mana pertobio mo Iya mati itu. alaya dorso saat kita tuju dua saat ini mari main nomor tahu di topi ni Rubian. Horos main mencalo meme no pinasamuna tugadda nama di amura jadi ulah nami nama kalian. Boleh ada mah. Kalau siatar do mati o pangasihan do panginaran. Asa ujalo kami konda sitio tio mangido par horasan. Konda kasahatan mangido panggabean. Asa sombata ng mangido apema pasu-pasuan. Jalo muna mabasa-basa na siya Tuhan. Bae sitio asa tani. Hiro tuh. Putang di bawah sasadarion na lodo kami markas ni Roha di pulau ni kuna tsunami kuna ama nami ama lampiar simbolo ina majalo masuk-masuk pada rumah senepeon anak dohot guru ni huriyai
matungan di bawah joro itu hatta. Oh, iya. Alani do kami salungna sian huta marlas roha. Sama ni masa nyata kami natutu di huta. Nyor, kemudian ang sirada so nang ate. Gabi na dyan. Ni kedua kamarak kiningan ima sa ni hata siya koparan ni raja sirada sona. Boti mamulate. Pernah mau pasahat ton. Jangan kerja kukulan di si Nai Marata. Oo, Nai Marata punya dua. Nata itu. Kucong dia be kudam na lae. Nang siya pagkateo taroon las marwamu. Dinggam na mek kamu perdalan na. Jadi Isoro kami sen STM Taimas, STM Parna. Jadi di so atik buah adong na sama alean. Buat udah mau diulang tahun tak jadi isi mandong. Ikuti mah. Kamu macam musik na ubar tu si asawa pasal tami lima songo. Si luar nami terlalu hidung aku sabuta. Silau Raja napasahaton ima songon setuteni sarikat kami betung masalas rohanami di bagas sadarion ujalosai alani dilasti rohanami romahami pasahaton mual nadiyo tuhamuna saluhuna di STM na yuton ni Damangon tungholong mual tiyo be naboy terpasahat kami las marohamuna di akadamang do daina. Ima pasok buwas muna dono na ima songon nilok putta si Jojo tu titinda tinopan main naik gurang besok muna tu songon ni pena boy tapasat tami hambur nang segiton tu hamu nama terajar inata suri pada saya tu hata mana manggohi pasu pasuna Langsung masih video ni. dina rohami tutul sian donga samu tamuna iswak songon ni do aka serikat STM di bagasa sedario di kamu do moltio di hami asa songon niro di situ tuh mah dohono dia hamu titina silopa gulang-gulang pengaramna berarti itu tuh sosial na udah hami seberang pinasuna matu tuh jadi kamu ada tio itu baik tuh panwatan baik dan masih tidur nas pada mau mata di bawah bumi alamata aso ita tomu nasida parmusi namin baik kamu jo musik para mono-mono setomu kami raja ni ulah namin masuk kita tujuh dulu Isiala nau majalo pasu-pasu pardonga sariteon bulunami dohot helaname kalantan sa tikyo asa sonari pe dinong roha winiso tuhamu nawang bulunami ada dibuan na kainata do poraspir di do roha nami jolo kupasahat kami mayate asa mga liya mahami laos ipe tuhamu na par musik namin hami rosian raksasi hidung bete siat
siap taruh kau siap dia loh siap sini pun nama jadi asata pasahat boras pir tuh pamurota so kan mah boros pir mapapi bawal mapasolong pir mato di mula sanuhun na luju-luju nang kaparang batu tu saya lasian rohan nami alani dilas di roha munai kerajaan nami dibuat kamu ima hargue pir doh tahata pasu-pasuot tuami margele ngomuna margasi bolon dohonon nami mahatani hargue pir kerajaan nami manu mirasi alto main namar tahua di topi ni robean horas mami majalo hargue pir nang pinasa muna saluhuna di orang ni gula-gula nami tugas dana ma di hamuna nama ngalean. Akaraja nami dipakilala kami do. Ima di pangalak kaum muna sa tongan di bagas muna sa tubo guni alaman namion. Tung masalo jahia kamu raja nami. Alani akaraja nami Roma hami marsoba. Las mapuan ima bual tio. Nalao inumom muna di hamuna akaraja ni gula-gula nami. Tungolong bual tio penabuhi terpasat tabi akaraja nami. Dono namin masong nilok niya punta siya dito tubo. Nagsubdain na bulong at susako dyan iba niya. At nagsubda ada pasatong namin. Hamin paragalang ang muna tukamura dyan hula-hula namin. Nakpepapainan namin na susadiya. Raja namin ang mga turok namin. Atong hamong mabari sa muna. Aso
risa wano disombahami. Songon inawa Roma hami Jadi lima kita asal manobak teratur, dirajani hula-hula nami. Berbaris Baik kita. kamu mah musik na hupartus. Songon ima maroh hamu na daw na ima songon narok nyo punta si jolo-jolo tu. Titina-tinaw ba may naik gurang basuguna. Tu songon ima na mo itagpasat kami hay parganda mo muna marga si Pulon. Siya tuhata man naman kohi pasu-pasu na. Iya, itu. Jadi nyagatan yang nyagatan di Robia. Arirang nawar hato nyagatan di Robia. Oras kami naman jalo. Ima kualtiyo na pinasahapuna. Suak songon ima. Saya ilang margada malihamu na naman kanya. Batu tu. Jadi sama Tuhan mo na hula-hula namin si Tupul. Baru mesin namin. Asa hukawal kami di suat buru ng hela namin. Baik kamu ba na hopar to si Sihong sirah, ajukan dahaga, sukai melunau, asyik dunia, artinya sama juga, sempurna sihohi, kenapa sahabatku, orang dirahati, tidak tujuh. Sihong sirah, ajukan dahaga, sukai melunau, asyik dunia, artinya sama juga, sempurna sihohi, kenapa sahabatku, orang dirahati, tidak.
ada penakian toktong dihami ima songon muel tio tumplas siti turu hanami asal hanamai matong ariwang namal halto niya gata tirubiya horas hani manjalo na pinasahan mo na suak-suak ni mandihan mo na namangalian Batu tuh. jadi mamol di anak daw parumain namin siga sada tu siga dua tu siga dari simbolo nasara nagabi dua dipakai kelelaw kami dok di pasar tamu sapunono akaraja nami di lasrohan nami di haroromuna imani nama maul anak dok parumain nami doron ay masuk na punta si jalo-jalo tuh ariran nomor halto ini di agatan di robian horos mahi majalo di sunenong meme ng pinasa muna tugad na nama dia mura jani hula-hula nami nama ngalian raja nami asusi puliha mura jani nami pasar tamu ketika no tuha muna ampar mesin nami kinawin ng wal tiyo ginati pamakan baik kamu ma si tiyo laos padung mo patu hasa-hasa Tuhan Yahweh di batan air para sirohan sumurung Tuhan tetong dapat madok melihat itu ada bangmu ala asido halon roham Tuhan tetong pasari-sari mulu nami malok kami pasat Tuhan Tuhan takas di botoh batungan nai bagas sedarion iman na maulahon adat habatahon nami Tuhan Tuhan homa tetong najong-jong di tong-tongan nami homa Tuhan na tetong Mangalion hasadaw ni roh di hami gadok masada-sada Tuhan Jehovah tung masa gudam nabi akau ulaw nalaw si haton nabi Tuhan homa Tuhan natotong maniroy homa Tuhan natotong mapad hasadaw ni roh di hami Tuhan takas ni boto si panganas sino manarade di dulo nabi Tuhan yulo paso-paso mga Tuhan asa masokot gogo di pamatang namin iman na mangulahon nahubar tulaman ni roham Olah masaat buana ng Tuhan Yesus Kristus tayo martami ang tuho. Amen. Ang malihat ay manang bisita sa luhuna. Di partikian na dinggan na leheton. Rodo hami raja nami di pargeleng muna. Mapuan pagori ni si panganon na susaliyaw. So dibuat kami pagori ni si panganon raja nami dang naala ni holi nami. Naoto pinabuhi tarsomahok kami maradopong kamu di raja ni hula-hula nami. Raja nami tuksongonope. Dohono nai masong katanya punta si jalo-jalo tubuh. Titin na tinopay na ikurang basapuna. Tuksong anong pagpaguri ni sila nali. Si Tuhat naman na manggoki pasu-pasu na. Kita jalan. Alam mo na pangurong na imarga siguro. Gabi. Cepat dulu karena siroha ita ima di majar papasok paru bogason ima anak una na gabi ila nami puro nami na paruman muna. Terus cepat dulu. Sana kule. Rohan pasang tablet ke si kamera. Na dekat sudut tu. Setiap masuk darah itu. Untuk kamu puro nami turun saya. Berpelupaman songon berpelupaman itu sorok kulit ke na basakan songon na kasi pa wala araw na sorok kulit ka na kita pasat tuan na turun na kasi pulon sorok tama apa pasipapon sorok na ke Batu tuh. Dengan kami, kalau kami pulang mula batas sebelum kami ke studio, kami itu macam waktu di batas pulang daripada dikio, asal dari studio menurun Batu tuh. Siali ba? Pasahaton de kesaur de ketiyo. Naman dilat di atas batu manggagak di perlimutan marlahi. Sulang waktu lahula nomor 3 Dolo pertanggalan itu dari permuan. Raja ini kola. Cuma cinalah yang udah bawa nangiluan. Anur hastador si korang. Raja ini Horas kami pasahaton de kesaur tahu na. Manuru iris mau kami jalan orang pemuruan nami nama calo. Horas jalan kami. Iya. Pasal namu se tu Ya, kasih. cerita naruh kudo sulit. Cerita apa akan Oke.
jalan gambar perjolo do alaon do mamuronta buat Matulaw lay ragay sutijap. Manaw ragay son. dari soalnya Moliate mangali Tuhan molosaha tutikyon mardala dolo dengan ulon nami jalan nungga ojak sadarite na baru ditong-atongan ni huriam nang ditong-atongan ni Tuhan tama majagai mga ramoti jalan manangan nangani sa ihoma Tuhan manglehon silas ni rohan dinasida baik partotyo dohot pardagingon asalam gadda hiras ni rohan nami upuji pasangapot ko Tuhan nunga mardalan aka ulaw adat habatahon nami Satoki Tuhan mga maras ni roha kami marhite agas si pangano do silumon na dipatupa hasuton namin. Sudi na Tuhan alamiasi duhot holong ni roham. Gabigogo may Tuhan di kami sa luhut na. Asalang margogo kami mamuji pa sa ngapok ko. Mula di Tuhan nang hula jutok kami do ulon namin sa ato namang ujungyan ron sa ihoma Tuhan na marsangap di bagasan sa luhut na. Nang Tuhan sutot namin parboro upat kami nasida tutangan parasyan mo. Mula da Tuhan molo di bagasan tikyon degado cuaca asa boy nasida bulak siyan hutan namyon boy denggan nasida asa boy pajupang do keluarga na hinahulungan ni rohana sida. Mula da Tuhan hupasat kami mapartikyan namyon horat tutangan mo di bagasan ko anak mo Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Asin ni rohani Tuhan ta Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata amata dohot parsauran ito di purbadiama na mga ramoti jalamat jagay hita sa darion rodi sa liling na. Amen.